Acara pentas seni yang diselenggarakan oleh Universitas Metodis Indonesia yang berada di Jalan Hang Tuah, Medan selama 2 hari mulai tanggal 9 dan 10 Maret kemarin berlangsung sukses. Di hari kedua acara pentas seni, Wali Kota Medan Dr. Andes Rahutman Harahap beserta jajaran Muspida hadir di Universitas Metodis Indonesia untuk membuka kegiatan tersebut. Kedatangan Wali Kota Medan dan jajaran Muspida disambut dengan atraksi barongsai dan pertunjukan bela diri. Adapun kegiatan yang diperlombakan selama 2 hari meliputi band competition, modeling untuk anak-anak dan dewasa, baik pria maupun wanita, graffiti competition, rap competition, dan fotografi competition. Dalam sambutannya, Rektor Universitas Metodis Indonesia Panta Simanjuntak mengatakan, kegiatan pentas seni ini dapat menjadi wadah penyaluran bakat dan kreativitas para peserta khususnya mahasiswa. Kita laksanakan mulai tanggal 9 dan 10. Ya, tujuannya adalah salah satu disinilah untuk menggali prestasi sekaligus menyalurkan bakat minat para mahasiswa kita, dan juga kita mengundang dari universitas lain, bahkan dari SMA. Ketua Panitia Pentas Seni Universitas Metodis Indonesia, Ricardo Sitanggang, mengatakan kegiatan ini diharapkan dapat menjalin silaturahmi antar sesama mahasiswa dan masyarakat umum. Ya, harapannya kita pengen masyarakat luas mengenal kampus kita sendiri, sehingga kampus kita lebih dikenal orang banyak, dan juga kita bertujuan untuk biar mahasiswa semua fakultas atau universitas itu saling menjalin silaturahmi satu sama lain. Pada akhir acara, para penonton dihibur oleh penampilan artis ibu kota Jakarta, Judika Sihotang, yang menyanyikan lagu Anak Medan.